Hosea bung 6. Kisik dinga sapna. Hong un, Toupa kianga i kik ding uh, aman a hon bot kek ta a, hon damsak ding ziakin a hon sat a, a hon tuam ding hi. Ni nih nungin aman a hon hihhalh ding, a ni thum niin a hon kaithou dinga, ama ah i hing ding uhi. Huan thei ni, Toupa thei dingin zui tou pek ni. Zingsang a khua a vak ngeingei bangin leh vuah lei kawtsak vuah nanung bangin i kiang uah hong pai ding chih theihsa ahi. Ephraim leh Juda kumpite hoihlouhna. Aw Ephraim, bang ka hon chih dia, aw Juda, bang ka hon loh dia? Na hoihna lah zingsang meipi bang leh daitui zulmang phet bang ahi. Huaiziakin zawlneite'n amaute ka heuta, ka kam a thute'n amaute ka thatta. Na vaihawmnate khovak paikhe pah bang ahi. Kithoihna hilouin zahngaihna ka deih a, halmang thillat sangin Pathian theihna ka deih hi. Himahleh Adam bangin thukhun ah a tat lek ua, huaiah lepchiah takin ka tungah a hih uhi. Gilead thulimlou sepna khopi ahi a, sisan a hihnit in a om hi. Suamhat pawlte'n mi a guk tan bang un, siampu pawlte'n Sekhem zotna lampi ah tual a that uh ahi. Kilawmlou a hih ta ua, Israel inkote ah thil mulkimhuai ka mu ta a, huai ah Ephraim ah kizuakna muh in a om a, Israel a buahgawp ta hi. Huailouin, aw Juda, ka mite saltang ka pi nawn chiangin nang adingin buhlak ding sehsa a om hi.